Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн Цӕгат Ирыстоны цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Кадджын бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдзысты горӕтты, районты ӕмӕ хъӕуты. Уӕлахизы 75 азы бонмӕ ӕнтыстджынӕй цӕттӕ кӕнынц Дыгуры районы дӕр. Цы бантыст ныридӕгӕн скӕнын ӕмӕ ма цы сараздзысты, уый базонынмӕ Дыгуры районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Дигорайы Намысы аллейы ӕрвылаз Уӕлахизы бӕрӕгбоны ӕрӕмбырд вӕййынц бирӕ адӕм. Сӕнусон дзы кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыртӕ, зындгонд ахуыргӕндтӕ граждайнаг хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Ӕппынӕдзух бынаты сыгъдӕгдзинадмӕ цӕст дарынц. Уӕлахизы 75-ӕм юбилейы кадӕн аллейы сараздзысты кадджын мадзӕлттӕ. Архайдзысты дзы скъоладзаутӕ, ветерантӕ. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц Цӕголты Георгийы номыл историкон-мемориалон музейы дӕр. Ис дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зал. Фарӕстӕм маймӕ йӕ фӕнд кӕнынц банывыл кӕнын. Аци зал ӕнӕ саразӕн нӕййе, уой туххӕй ӕма 75 анзи исӕнхӕст уодзӕнӕй тугъд кӕдӕй фӕцӕй уодӕй ардӕмӕ. Мах ба гъӕуама зонӕн ӕма нӕ цӕуӕт нӕ адӕм зононцӕ, устур тугъди нӕ фӕсевӕд ке фӕууӕлахез ӕнцӕ, ма хъӕбӕр бӕгъатӕрдзийнадӕ ке бавдистонцӕ. Уӕртӕ еци стендтӕ ба нур сӕ аразӕн, етӕ дӕр тугъди ка тухта, уони. Ка цудӕй, уони хӕццӕ ӕнцондӕрӕй, етӕ дӕр ӕнцон кӕми нцӕ, фал ӕнцондӕрӕй уой туххӕй ма сӕ фӕсте цидӕр байзадӕй. Уыимӕ ма Дигорайы сӕйраг фӕзы районы цӕрджытӕн сараздзысты бӕрӕгбоны концерт, кусдзысты тематикон фӕзуӕттӕ, архайдзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр. Районы хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Районы скъолаты сараздзысты хъӕбатырдзинады уроктӕ, ветерантимӕ фембӕлдтӕ, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр ма рох кӕна, йӕ цард Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизӕн чи снывонд кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Хӕсты ветерантӕ ма районы цыппар сты. Уыимӕ ма сцалцӕг кӕндзысты хӕстонты цыртдзӕвӕнтӕ Хъарман-Сындзыхъӕу ӕмӕ Николаевская станицӕйы. Базилдзысты Дигорайы хӕстонты цыртдзӕвӕнтӕм дӕр. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты федералон программӕ «Увековечение памяти погибших при защите Отечества»-мӕ гӕсгӕ. Еуеми нигӕдӕнцӕ цуппӕрдӕсӕмӕ инсӕй салдатти тугъди рӕстӕги ами Дигорай рӕбунти ка фесавдӕй, хеуонӕй. Хеуонӕй ба ӕхсӕзей нӕмттӕ исбӕрӕг ӕнцӕ, уой фӕсте иннетӕ ба аци бонмӕ дӕр бӕрӕг нӕ нцӕ. Ма цӕмӕй Дигорай рази ка фесавдӕй, хеуонӕн сӕ нӕмттӕ иронх ма кӕдонцӕ, уой туххӕй ба тӕрхонгонд ӕрцудӕй ма мӕнӕ ами первый майи уӕнгӕ аци рауӕн ивӕрд ӕрцӕудзӕй памятник нӕуӕг. Ма Дигорӕ рази кадӕр фесавдӕй, хеуони нӕмттӕ хеуордӕмӕ хаст ӕрцӕудзӕнцӕ. Етӕ ба нцӕ дууӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы Дыгуры районы фӕсивӕдӕй 5000-ӕй фылдӕр ацыдысты хӕсты быдырмӕ. Се мбис фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Районӕй рацӕугӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕхсӕзӕй систы Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, дыууӕйӕ та Намысы ордены ӕххӕст кавалертӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.